आनंद रंगनाथन, ये तो मजाक की बात है ना कि शरद पवार इज नॉट द रियल एनसीपी एंड अजीत पवार इज द रियल एनपी। ये मजाक की बात है कि बाला साहब ठाकरे के बेटे इज नॉट द रियल शिवसेना बट एकनाथ शिंदे। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज ने कहा है, मैं बहुत इज्जत करती हूं उनकी, आई रिस्पेक्ट देम कंप्लीटली, बट परसेप्शन इज अ बिग इशू एंड परसेप्शन क्या है ऑन द ग्राउंड? आई हैव वेरी लिटिल टाइम, 30 seconds. Thank you. Now, 30. Okay, 40. 40. Navika, there is a reason why I admire and love my good friend Gaurav Bhatia ji. Number one, he doesn't mind being put on the dock. He values disagreements. And number two, जब सुप्रीम कोर्ट मुझ पे कंटेम्प्ट करेगा तो ये मेरे लॉयर होंगे, मुझे बचाने आएंगे. Number one, he did not mind my exposing his hypocrisy कि सेंट्रल लेवल पे बीजेपी कह रही है हम एमएसपी सर्व क्रॉप्स पे नहीं देंगे लेकिन हरियाणा में दे रही है. आई एम श्योर लाइकवाइज ही विल नॉट माइंड माई एक्सपोजिंग हिज हिपोक्रेसी अगेन कि पूरे साल इन्होंने कहा कि खटाखट सारी स्कीम फ्रीबीज रेवड़ी वगैरह, और महाराष्ट्र जिसकी अब डेट 8 लाख करोड़ है वहां पे 60,000 55,000 करोड़ रुपीज पर ईयर इज गोइंग फ्रॉम 21 to 60-year-old females of Maharashtra being given 1,500 rupees per month. यहां पे रेवड़ी दे रहे हो क्योंकि भय बिन हुए न जीत. That is true, and clearly when it comes to winning elections, you will bring discipline in the economy only if you come to power. Otherwise, वैसे ही सब कुछ लूट जाएगा. तो there is logic in that, Anand Ranganathan. Don't be so strict. But yes, when it comes to numbers, there always will be very strong opinions. These numbers at the moment, I'm going to say Manoj ji and Metrai's numbers. He will defend them. Numbers only give you what is on the ground, and in Maharashtra I completely agree that we are starting from a position where we don't have a previous situation of the existence of any of these parties in this form. So clearly there can be some errors. However, the mood on the ground possibly a little in favor at the moment of the BJP's Mahayuti. I am the future that was born 100 years ago. I am the purpose that emerged with India's independence to be a force for business that makes doing good our business. Towards an independence where knowledge sets us free. To think big and achieve bigger. To take India to the world and the world to India. Creating pathways of self-reliance. To stand for progress, the planet and the people. Towards a future made perfect. And be a force creating abundance. Because independence is not a moment in history. It's a never-ending path to prosperity. Aditya Birla Group, a force for good.